na twina mutaalamu utumiri bwanda wicha mbogita urwa kethira eturutana mantu mwanya mwanya wa mbere tukethia tukiariria mantu yegie addiction kana ukombo bwa mithega na mathina yara yethere yakiyania yo na muntu kwithire maybe na mirimo ingi mwanya mwanya na akona akateumbikia kwithira kiambiriria rukendo rwa wera kwithira akirikava kana agicokaniria kumaki utumiri bwanda wicha mbogita. Karibu sana Betawini wa Kinyero. Karibu sana Patrick. Asante sana Winnie. Aha. Kwa kanunto kwa kanyagaka. Pabiri na kukambeta wa Patrick Murungi Gishoro. Petagera de nasi ndani ya thirikari yetu ya Meru County. Mbumite Kanyakine Hospital Sub County ndajaja Kaga Methodist Treatment and Rehabilitation Center gutethereria antu bau wagweta bau bethagira bena thina ya gutumira dawa cia kulevya ikena baretera madhara. Yes. Aya, karibu sana na mbuge ipo kubwithia ngwenzia mnatusaidia pia sisi kwithia tukirwana na utumiri bwanda wai na igwetete boya. Aya, ndena tuthia tukiariria mantu of course ya addiction ukombo bwa mithega na ituthia tukiado topics mwanya mwanya kana areas mwanya mwanya na kwi topic kana kwi area tutaithira baithia tukimiariria sana yegie mathina yara yethera yakiyania na ukombo bwa mithega kana addiction na number 2 ituthite tukiona antu babengi kana tugikwa na rama turene mtu akichira no tuwe na mathina yangi mirimo ingi mwanya mwanya yakatumbika kwithira kya ya acceptance kana atumba kwithira akianira rugendo ni rura kwithira rukirikava so tukethia tukiariria tumantu tutuonde na kuoneria no withira withira by the way if it is possible mtu kwithira akiambiriria this journey aina some other issues kana to problems. Yeah. Asante sana Winnie. Na mutegeri wetu wa Weru TV kamba mbere kuga murimo jwa ukombo wa ndawa cia kulevya ni murimo jwa affectaga kila mtu zote thuraia no jwa affect ketheri gitonga mukia mwana kana muntu munene so long as ugutumira no igwa affectire na murimo jojo ni murimo juma ninjikaga kana thieneje ni thina yumba kumanenjeka ugatweka kajukia atua na kwambiria rugendo rungi rwa guchenjia mukarire jwaku na utumiri bwa ndawa ira na mathina jara jo warike kuria thina ira cijanagia na utumiri bwa ndawa cia kulevya mwanka ugakinya nto gutweka ukwa nkombo kwina gutumira na kwa nkombo nkombo ni rira watweka riu utibumba kwigithiria kana ndawa ira ni gugutongeria na ndira muntu atongerwa ni ndawa ira ya kulevya kwi mantu maingi muno athithagia against kana jate uria jabatie na thina ira ijanagia na ukombo borea muno ni affectaga muntu life yawe lifestyle yawe ni ja etwekaga ya affectwa muntu ri mantu jara kuthithia rimwe jakethera je mantu jate agirite mbatikire we ndawira gutumirire moni mantu sawa. For example, kibara beno tumiri bwanda wisa kulevya muno ni kuonekana muno kirentu keje iri skuru either baraba kubari high school kana campus nonto bwa ushore borea bagu interact na baraba utumira ukethira na mbene ni gutumira so baingi iba affecta wa inya mathomo ne jao ukethira muntu ari umume kuma primary kuma secondary but agikinya university na freedom awambiria gutonyana na ndawira cia kulevya na akari munyorikia kithomo kiawe na inyate graduate na ciari baingi ngwitiki bethirite baki suffer those consequences kana madhara ja utumiri bwa ndawa cia kulevya tonto barire bisi lakini bare agegitaga ndawe so ni kintu gwa affect muno kethire muciari agwinka a lot of cost kire skuru lakini mwana atekuthoma kire bara bena family nabo ukethira family ciamburikire nonto riu mutumiri wa ndawa ira ari affect nya bara bate gutumira bara bamukonie so family nyo kethiri nyi siko break nonto bwae bwanda wire maybe muntu nanywire nchobi ari mo kuthithia anything kana go support family yawe so kethira ni go affect the family in the society ukethira muntu nari mero gukarani na bangi tonto we thinking yawe itegwitaniria na bangi warithi mantu jara kuthuganya atongeretwe ni mbogita ya kumuonia mantu jara jate ja kawaida akambirio thithe mantu jara jate gwitaniria na mtu wa kawaida na ndio kethira nande mtu joria
either akuretwa ni family yawe aja Methodist and Treatment Center kia lazima ati kwenda nuntu ariuga ati na thina lakini antu bawi bakone na thina muntu uga keje itumwamukagira na nuntu ati twira na gutumiria inya wakarega itwambira yana kumuthimethera tukathithia kithimi kia kuanalyze muntu una atumagira ndawa kana uga kuonero gakuone na the moment kithimi kira gigaita ndawa ira chonde agutumira then tukambiria kumutethereria kirutacho ndira mutakutumira iyo kethera no tumairite bangi kitagikona ni no tumira bangi kira no tumira cocaine kethera no barabarite mila enyo kethera kwina ndawa irio gutumira icionania icio kiumba kuonania so in a nutshell step ya mbere twenda kumenya ugoretwa ri ndawa ire kuciendene mwiri jwaku no ndu icio tubati go target kenda tugutethia tugikwa advise uria umba gutigana nacio na after kithimi kira kiauma then ande tukakwambiria program ije na program ithere na part ya go treat na kuthithia counseling so kiariria antu auga go treat yake nuntu nio wamburiria go treat muntu amenya gukinya itumenyaga na ndi muntu uri akinyire rehabilitation aja Methodist ejite atendera gutumira na muntu uri aratumirite for example to get 10 kana 5 years so ndawera ni ramu affected muno so wamwira tigo rimwe kwina madhara jara jejagira so tutethaire muntu uri madhara jara jatikamumize zaidi tonto agatiga yari na unja atitiga ntuku nyingi atiga ntuku imwe madhara jara jamuinyirie no akundire gacobi kenda akarai acoka kairwe kana no abutire mbi kabangi kare kuna nde haja tutibakunda ya bangi kana tubanengera ncobi but kwina ndawa ingi specific kana ira si detio no taramu iri kabatetheria mathina jara kana rwa kairura bakwija kuigwa tukarweberio through ndawa ira okay ndira mtu ena thina ingi na ndakethera muntu ena thina ingi for example wega nuntu bakiure kiwini muntu nejaga aja arambirite utumira ndawa cia bogita but na twire na thina ingi ya mwiri for example blood sugar kana diabetes kana hypertension kana bangi bagirikaga kuma bare ana bani so muntu uri aja kwina ndawa ira atumaira throughout tucietaga chronic illnesses so muntu uri gutumira ndawa ira ciegita tutimuratigane aciambe arikie kumanenjwa addiction atuga corporate cionde so nandi twethera inyanja ke our facility twethera twina department ira twina ndawa cia thina iwingi cia mwiri kethiri sukari kuimunta cindano malaja kuimunta cindano ja kinya twamunengera kaimunta na twa make sure kuimunta kiwango kire kigwitania na sukari yawe kethiri kumeria cia kumeria twa make sure mathaja kumeria ja kinya akumeria ndawa iria na twa kikisha kumeria urazina ndiru nuntu ati kureti sukari na pressure kira kureti kiumuretete either wengo akiendaga mwene kana areti either ni a family ewe kana recommend maybe ni institution nuntu bamwe ba recommend ni institution ya kero ejanariko diabetes nuntu ngugewa kwambira kumithukangie na mbogita so inaweja tukambiria na ndi kumutreat addiction remain problem ire muretete but tutiriganirwo inyi murimo jojo ngia gukari na ju on the process ko keja no atena thina no iri ko wini eje na mbogita but ya kinyanja jana ndi twetete musimo jo ambura ambiriko kugea thina ingi cia mwiri gukorora ambire kugea mwanki na ndi still itobaejaga that service ya kubatreat nya mirimo ingi ira ijagira on the process no ntuge ambire mutegeri wetu program iji ya mtura wina ukombo bwa ndawa ici cia mbogita niga process gatika kuthira na ntuku imwe minimum period mtomba gukaraja aja Methodist and Treatment Center ni 3 months na ndi gwika muntu 3 months mwiri joye no jo change mbere ari kiambi program iji rehab chembe chithera yeta 3 months na ndi independaga na institutions or rehab ni there na monderere gutumira na approach ya wito but mostly ni 3 months but minimum ithere 3 months but ewi kumanisha ona no kale 4 months no kale 5 months no ndo urikane wini antobara pejire rehab but there batari kabaruma wanangu in the community bakareto ko ijete na mbogita nchobi ya miaka iri kurungu ijete na miaka eko kuro ijete na bangi na koke so tundiraga na case kuringana na muntu na thina yawe na rira tona kugitata at least bukumuteithia umare arari na acierewa nuntu gintu kia mbere rehabilitation ni muntu acierewe nuntu agatwika ata acierewa na one na thina etikirie na thina na nakwendote utethio
etana aria omeka gacoka kindawa ira kairi nundu akona au ni uteithio bwai uri na ndija kumugarura mathuganio jawe atigi ku depend na ndawa iria ambiri kuona maisha jawe na dimension nyingi no ni kwina uteithio bungi na kwina maisha jangi omba gukara so na duration ni independaga na clients but the minimum nundu kwina structured program yetu ya 3 months or each month kwithera kwina kintu kirabo ithera bugikava kethiri twambiria na mantu ja kubaritana step ya mbere ithera tuibaritana mantu ja ndawa cia kurebia cionthe orethera orejite na banki orejite na nchobi ukaritana ndawa cio tondu omba kwithera oreti nchobi wini ukiumaja ugeta ukiugaga uni ndiraryo nchobi na ndika mpambiria ba na ndino tubaitanaga ndawa cionthe cia kurebia na effect ira cienio mathuganio no jao kingi number 2 after bauma kirasi kia kuritana mantu ja ndawa cionthe na effect tukabaikana ndi steps cia kutigana na cio imbi tucietaga steps to recovery ciethera cia 12 steps tuteta in details but kwa kwena steps you na citekaga for another duration arikia steps you cia ku recover then ande tukabaikia kirasi kia mwisho kira tubetaga igo prevent relapse ikaja kurigiria au majari ate kunywa for mieri 3 nundu agita riu akethera at least mwiri jo ijurari jo kumenyeria gukara jute nambi but nari etete achokete kiri acore bawe para atigire nariku nari ambaene kana etu nara bakunywira bangi kana nara bakuimutera mbi ayeta kabethera pamweterete so nandi tubaitanaga ora bomba kuri kwa avoid wita gucoka ukombone buriku nundu kira kina muhimu iba maintain ira twitaga sobriety kana bethere beso begitare beonde na bethera bena risk ya gucoka kaire ki ukombo kethera batethera bena bai uwezo bokumba kundetect na ara bomba gutonya thinene bakebera mitego yonthe ira umbo bacokio kombone bubu so iketo ukuigwa ithere na minimum ya 3 months so within that 3 months bakethera bakabite the whole course kana curriculum yonthe ureka na ke akiumara komara equipped kundiruna na ndawa ucia mbogita na uria kandiruna family yawe na uria kandiruna na core na policies ira aretaga uria akasi avoid kenda na ndomba ku make informed decisions nuntu muntu urarire na ndawa amikaga decision ate kujari the consequences yes maybe no kuria kiuria ki twithirite tugikwa okay personally mbithirite ngikwa sana antu bakiwa kaingi itukona antu baki confuse I don't know either tumite mental disorder ama kana nindo si unaona kwe msimu hiyo Kenya uko na mtu fulani sai sawa alafu ya Kenya some few months akaraka chalipuka orimu so antu babengi bethera bagi confuse bamwe ko bakiwa nindo chia seasons na bangi weko bakiwa ni bangi chikolipuka kaitaga kinya na te bomba kwitha bukide fresh air kintu kyo no to badiki direta yekingia sana na to bagi confuse that ka problem kandona kwithira tuibangi ya unya okay thank you Winnie na mutegeri wetu wa Weru TV yes murimo jo tuweta addiction nuntu murimo ja mirimo erengi jwethera ukuga ni umaiku ya kwena confusion na inyana are in the community ukethiria antu iba kulifa antu barabe na addiction ja antu banthu mwanko kethiria nya baraba kuretwa clients bara kuretwa aja Methodist and Treatment Center ate kwenda akinyaga akiwa unite muntu wae muntu wandu na oni antu bambi baba ikawana ria so ni ankwenda confirm ni uma kwitha kwena confusion yao tho na addiction but confusion yarejagira ni ate kuri muntu ukathukwa kiongo no tutambira kuga ndawa ici cia kurevia the moment itonyerege system ya muntu citecuragi ndaye kucieta destination yao no mwanke kinyinde brain yaku kana akiri neku no menyo utombo bokwiraga oro bati kuthi ija gukungaindaga so the moment utombo bwaku bwa disrupted kana bwa tonyerwa ni those other chemicals and drug area utimeki the right judgments na decisions niro kethiria na ndiriu tugire omba gutumira ndawa cia kurevia arafu on the process igatuma ukambira ikugia thini nya cia mutwe iutietagwa kuma nthu na ndukethiria muntu kaigwa muntu atari na nthu na family yawe ete nthu lakini agutumira ndawa cia ambiria utumira ndawa ibara tumaira na bangi
na ndi cia kana kethira kwe na ndi family mbi kwe na history mbi ya kwe wena thina ya akiri lakini na ndi nundu gugwitwambiria utumira ndawa ira cia kulevya kwatuika ugwe ije kawarakisha thina ire gitate so ni uma iko develop kwa thina ya akiri either nundu botumiri bwa ndawa cia kulevya kana kethira wari na risk ya ku develop thina ya akiri lakini wamia ya rakishwa ni gutumira ndawa iriko iji na ndio ria ukaraga the moment we jaja Methodist and Treatment Center ito acknowledge kwina cases ikejaja iriko jeu nontu inya currently barabara kwe baba kumbunda those parts ko wina both akiri na addiction na wa muthikira amba kwithira akiri athukira nontu bwambi wa addiction so ora to differentiate ga kumburite ora to differentiate na ora to mboba manage na ndire tukeja ku realize we na both kana we na elements ya kuona ni akiri yaku ni affect we normally consult tuitanairia na consultant ura mutaaramu wa akiri tukamuneja gaja kubona bo bonde bakwenda services ciambi cia akiri tezi addiction yake andawa na ndeja kabases na kandi tamaini ojo na ndeza use season kwe murimo twetaga bipolar bipolar ira ijaga itikare gitaronde kayuma kwija mtu arari sasawa oro basande ni othiria mundi cia wiguche wiguchenja ukwaraia untu tukwaria na ugwaja oro basande ni ngambiri kuthiria mantu fani kulita kamera kwambiri kuri ngambu yani ngachenja mundi jwa kore orimwe so eu na ndime ante na control nonto instructions iriuma nariko so na ndito thera twina consultant uria no ni mutaaramu wa akiri uria keja na ndia akuthikira na agwa assess yauge thina yaku ni iriko ni akiri te ambo gitage na ndiri waka gwikira kenda cia akiri na ndikanda mana cio ije so ukiuma ukethera maninji akiri no maninji mbi mbogita uni utoba differentiate kana tukabanenkera the right treatment yes wow dekwa 30 seconds umbe kwithira ukiariria mutegiri Weru TV ura umbikia kwithira IK tracks kwina beombe kwina share beto na okay generally anto bonde urombikia kwithira IK tracks na nakweria kwithira kiuma ku kana urenya ati kwenda kuma ku mwire siku zuri uko 30 seconds yes thank you so much Winnie kiri mutegeri wa Weru TV ura tutegete raiji kambuire murimo jwa addiction kana mbogita ni murimo tajira jungi muntu ura wina muthinere hambogita kintu kia mbere arenda kwendwa onwe wendo the moment atengwa utamutethia so na kwenda kuonwa wendo both kuma kire family na inya kire society hiyo ni step ya mbere kuma au manto jambogita kana thina ya utumiri bwa ndawa cia kulevya anto batige kumijukia eri gintu gitina effect ukiambiria especially nduke mbithi bari miambiria bena ara nyomba cia ikenero baikena naira but the moment ya kuiti ikagu affect as an individual it will affect as a group na ukambiria njani eu as an individual so lambo mba kubera ni kubera ibamenyere mono ikenero biu ne bari thaici no viruini their tomorrow no vi affect their future na no vi affect their destiny tonto bwa stare cia ndawa cia mbogita ibaso ya other alternatives cia gukenera apart from drugs na kiria cia ribeto na bombere onjo lainge itukumburimu ana baba nonto bagutumira ndawa cia mbogita lakini ona batu no twithire ina pumpringi ito encourage ite manto jo tumira ndawa iriko cia mbogita so ndenda kwira aciari bara barinja bagutumira ndawa iji onethira utakinya kwa nkombo umenyere mwana oku na kuthomania nae na wogwe na riro keja kumukania omba gukwira kiurio utumba kugitata kumucokeria agurie gwerero tumagirari no gukanagia so na ndi twithira twi ngunde example na mono twendere kwariria antu kese mbithi na ambavo tubarombere ngai nonto manto menge winireu kwaja kinya gwatigira murungu nonto tukuthiria all the options ira twinacio oni mpomba kwera mutegeri wetu wa Weru TV asante tena mawikwa aya ngathisha mwenye mno kiwe Patrick nonto bwa gutondera kanyo kethira witurutana amanto kidogo konia ukombo na dinama mutegeri Weru TV akumba kwithira kiamukira moritani yoyonde na
kwĩbo maũtũro yao yakethira yechenjia matuko yerwathi aya nkathaca mwanya muno kio mutegere Weru TV no tubakona kanya gokinyania batu ikinya kwekinya kiemubango ya nkombo cia mithega ndina makumania na Mauritania mutaalamu wetu wa ntuko yerwari wa ukombo wa mithega ndina makuna mantombekia kwithira ukithoma uturone bwaku na yathiatire no ketha wicokanirio uturo bwaku ibwo kenda buketha bugitambire bwa batere kwithira bugitambire ithira wina kaitakia